Luar biasa sekarang tuh. Nawang dadong-dadong mangkin pesu. Sak rai dadong-dadong gitu kan. Kan kéné sak rai dadong-dadong kéné. Nu ben makelo ya kal idup begitu betnya. Aduh, Betara yang kéné wis gangguang yang luar biasa. Pak dek hebat, nih bos ini caplok, caplok, caplok apa nih? Ini, aduh, sebelah. Yén puniki ké sekangguang yang luar biasa, ring dija malih kok. Hebat niki, ring dija malih sira ngajak ke seni budaya Bali raga pinaka waris leluhur Ida Danu sareng sami. Tapi malih niki ring jagat Rejeng, Gianyar seni nénten wénten sané ngalah. Jangan saking Denpasar mriki kaya glibang-glibang cara céléng kaya. Jujur tiang ngalah sebenarnya, sakéwala tiang berbangga hati demen aja tiang polih ngayah niki ya sapunika. Yén puniki ké sekangguang ganteng-ganteng. Truna-truna. Dot tiang alih mantu, gitu kena aja. Dot tiang alih mantu, tiang sing sadar. Mai jegég kena désa lain, jeneng émén kan cara buaya, gitu aja. Aduh, cuman masih ada tiang yén puniki, Ida Dané sareng sami. Inggih sebelum tiang alih matur ayah. Mangdané labda karya ingkang ayah-ayah jero Ida Dané sareng sami. Tiang atus pangastungkara kalih. Om Swastiastu. Eh, mara kantang kang abang mundur ya sing nyak nolih nak tua-tua. Nyak sing ora Om Swastiastu. Dek deng panak kok ne ganteng tawa rasane kenyem nah. Ih, aduh, dot yang ben ibu-ibu, dot yang panjang, gitu. Yang kita ke, yang misi ginsal, misalnya sira yang berdua, oke, ganteng, pabrik, oke. Yang ganteng, apa? Pabrik, apa pabrik? Pabrik, apa ya? Pabrik. Oh, pabrik, Gus. Gus, Gus, syarat, Gus, Gus, Gus. Coba, Pak Agus. Dan sekanjak, dan. Bulan hijau sekanjak. Ané tukang rebabé ganteng. Sing nawang. Ini ratu. Yén Gus saking napi? Napi? Oh, saking salak. Dija wénten té salak. Dan dija wénten té salak. Eh, sida Pak Agus, Gus. Amin, Bang. Rama. Cara sang rama sajané ngene nek ganteng kok, ibu mriki. Ton. Sekan mriki ibu e? Ton. Atan mriki. Ton. Ih, adi wanén bos ke didi mriki. Nak niki mah ibu dah. Ini bengkol salim. Aget, Gus, Gus. Ibu Gus madué di pura, madué kéné, madué umah, umah di kanggo Solo. Oh, no niki. Artiné sira adan bapake. Aku lemah, tapi ya, sekarang selalu adan bapake. Sap. Mana adan ibu sira? Weka. Cu Putu, Cu Putu. Putu. Oh, Gusti Putu. Masa ada mriki bapake? Tan. Tan. Aduh, yén mriki. Hah? Oh, tiang uling tuni. Sira adan bapak, Gusti Putu adan ibu, sira kadén ten tawang adan ibu. Ané ngaé ten tawang né berpikir apa masih. Aduh, yén ilang dija-dija niki kan sing tawang yang lah panak nyén kadén gitu udah dijawabnya. Dan ada harus uning nggih. Nama orang tua nika harus uning nggih, Gus nggih. Aduh, Déwa Ratu, yén moné ké ganteng, Gus. Duh, ibu ngelah cucu nak moné masih cucun ibu, eh. Kalau Gus ganteng sajan, Gus. Yén cucun ibu ben joh jelékan kénten. Aduh, demen ati yén moné suba maan ngatur ngayah. Dija ngalih niki, yén niki onyang nak truna-truna. Raga ta sakéné, orang dia tua lah kena bajang 17 tahun kena gitu. Yén budi tiang rereh sira rereh, tiang bé ada aja niki anak lingsir niki hobi tiangé. Sugra anak lingsir. Kan ngerereh mantu tiang nak jalan. Betul kari madué okot. Oh, madué siki ampun marabian. Oh, kadén tiang ngerereh malih siki kok tiang kadok kan nomor tiluan, wah. Aduh, yén puniki nggih kawéntenannyané. Oh, pang ten tiang sué niki. Wénten titiang ayah niki. Ring Karang Kedangkan, tiang lah adi niki ibu-ibu nggih. Adin tiang rak lengeh gigis. Tetekné sanget. Yén di moné dija kadén tiang. Mamadan I Madé Wali. Yén cara jani masa anak suba bangun, suba nak ngudiang kan nu nengkul. Ngudiang kadén jemak gaé ring semeng. Yén tiang makelo makebek sing ban-ban bebeto mak di sisi ya. Yang orang demuk, kalau misi mau beto, dia wis demen nang tiang. Ajan, yén bae urung ya, agak pelih. Yo, kan menang. Terus, nak agak lengeh, Dék. Inyak dadi suryakné, nah, Gus, nah. Baktiané ngeling dini galangan, nah, Gus, nah. Nggih, Gus, nggih, Gusti, nggih, Gusti, nak ajiné Gusti, okan Gusti, Gusti. Oh, ajiné Gusti Putu, okan Gusti Ngendut. Nggih, nggih, Mas Surya, nggih, nggih. Oke, setuju? Setuju nggih? Niki ngerasa kau pendek, nyak dia lengah nih, Bos. Adik-adik, tadi sudah lengah jangan di bos nggih. Biasanya kan asal. Biasanya kan saya tadi bos sudah. Kan saya kerja sama. Ada cucu. Eh, Mas. Ya, cucu yang ada angon, angon, angon cucu. Persis semuanya cucunya. Yén Gus sing jejak cocok cucun tiang. Apa kena Gus, apa orang coklat, soalnya berit gini no. Oh, Gus gini berat nih. Ini lah begaé, ini tunang, kali tumu, mebet-mebet tumu, buat tunang, menjawab nih. Aduh, mana sih Pak Kemu, bro gedé. Eh, tolong, tolong, nak, eh. Eh, bejak toleh, nak, coba dong toleh, bejak tau rasa. Eh? Oh, dah jauh nih, nyak doang. Ini ada nyuang cucun mau, eh. Aduh. Ija kadén apa gedé nyuang acu kedeng suang jadi pangkawa rasane. Aduh, ija ya koné ni. Loh, piye wali? Yén koné boten ai suba. Ija kadén dia ngalih gaé. Iraga anggon kelih kéné. Cek sengsan asané ngelah pangundika bedik nyanan raga liu nyanan mbok mat mbok nyuang di waktu dia apa bener? Aduh, marah banget. Juari saja nang. Kamu minang tuni suba ngalih iya, suba ngalih saang, kamu mapumpun ke kéné, ke bawah. Nang udah mbok uyut di sisi, nang udah mbok uyut di sisi. Oh, ya, mbok uyut pelih. Yang liu nyanan kena makebek pelih, jadi bedik nyuang 5 menit, nyuang waktu. Oh, ya, oke menang. Ma. Yang. Yang kal pesu, Ma. Kal pesu? Ada tunang yang itu mabalik, Ma. Maron, ke dini bang lah tunangnya, tunang lo, he. Iya, nak bang lah, nak kéné, Ma. Di Pejeng nak ganteng-ganteng. Iyalah, siapa nggak tahu orang Pejeng memang ganteng-ganteng. Tawang mbok nyén tunang yang, ah. Nyén, tadi nawang. Beli Wah Leko. Niki. Nih, yang ganteng sekan, sekan ganteng. Anu mau kendang tuh paling bagus di muka tuh, Rai. Aduh, ganteng. Ya, virus ke jagot, sing kejit virus nih. Rai. Ya. Takon Beli Wah Leko, Rai, dija dék pesuang nu jani, Rai. Di tengahnya. Mending tuh silak ati ya. Ini silak pada ati ya. Oh, gitu. Rai. Ya. Ramé semeton Ida Dané, Rai. Ramé banyak sekali, liu aja. Liu. Liu sajan semetoné. Men ramé. Ramé. Seken, Rai. Seken. Men ramé masurya nak orang malu, Rai. Eh, sing dadi bahasa kasar. Oh, sing dadi. Sing dadi, melajah munyiné alus. Éngkén munyin alus, Rai? Mbok nunas ija ring Ida Dané, pang luung yang pesu, pang seken yang liu, atur masurya, kéto nak, eh. Yé, nak yang makelo di luar negeri sing ngerti bahasa Bali. Wadah, nih, Bu. Nih, tuh. Nah, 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 nyak yang orang nih, Ida Dané surya, kok itu pasti kita butuh teman surya, Ida Dané. Tepuk tangan, nih, banyak ya, pesu. Niki bakal gara tiang pan lewat di rumah sakit Bangli, niki ngeranang, tan polih obat penenang, tiang bingung, anjir. Macam-macam ngenain aja di teka-teka tali BH nyi, Rai. Yang kemudian, medal, medal, medal. Siap. Artiné, éngkéné tiang siap, pun, pun, pun siap, ya. Mas siap, Rai. Ampun. Nah, jani tuutin munyin yang, Rai. Né jani rekolah lari né jani. Aduh, nyen penyak dia pesu. Éngkén, éngkén, éngkén. Tatak limané malu ditu, di muka. Woi, ke muka. Ah? Pas di tengah. Ah, di tengah-tengah. Kipak kija. Kipak ke penonton, Rai. Aja kipak penonton, orin. Énggal, Dik. Énggal pesu. Nah, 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 énggal pesu. Nah, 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 énggal, nah. Mana tatak lima ditu di muka? Ah, buba, buba, mé ulah, nah, kono. Terus? Batis sepenek asik. Gijang né, batis né. Coba. Nah, menek. Lima keduur, cara kedis. Inggih, niki seken gong titiang nu bagus-bagus, Bang. Nika gambar Garuda, nggih. Nah, niki mbok tiang cara Garuda, jenengné bungutné cara Bimoli. Udah ada orang bungut Bimoli. Cara bener ja kéto, Rai. Bungut monyong 5 senti leng ka siman mai ngigal. Eh, meh. Udah nggak ke siman, ke siman mai bungut mai ke gumi becek gitu. Ah, kéto, Rai, ngaba penyaplok lantang. Eh, meh, suba kingsan ya, konyang, dumen jumah, makere mai. Ah, tolong apa aja bungut ya, Mas? Sing nyak, sing apa bungut derai cara pangulumbeh gitu, Bang, nih. Ada semeton, cocok niki dados Garuda semeton. Meh, meh. Cocok. Cocok, meh, dadi Garuda, meh. Meh, Bang, dadi Garuda. Meh, nengken, nengken, lo, apa dadi Garuda, meh, dadi Garuda, kengken. Mana di Garuda antos itu yang ke medal jani, Mas? Aduh, no. No, otaknya kan meneh. Yang sing Wéh, demi si cara kuluk peking tuh itu. Kenapa cara kuluk layar? Siap. Ih, juang Rai bapak yang. Tolong, Bapak. Pak. Oh, sing dadi gizi, Pak, nanti mamaknya marah nggih. Oh, mamaknya itu. Oh, mamaknya nggak baik hati dan tidak sombong, cantik lagi. Wih. Oh. Tepen biin, Rai. Oh, jangan. Rai. Ya. Ramé, Rai. Ramé. Tapi ulap mata, Rai. Ulap. Sing tepuk apa? Ulap ya. Pak, dan misi lampu, Rai. Lampu keblak-keblit. Tapi luung, Rai. ibu ditu ta, Rai. Anu mabaju putih, misi bando duurné ta, Rai. Eh, bando, sing ada itu. Sing bando. Sing bando adané. Men apa adané, Rai? Bu, tapi para apa nih kamu yang sing bahasa nawang, Bu? Nak luung to, Rai, misi kipas biar belakang, memang kebus bisa ngilih-ilih nyebungé. Artinya kutu to banyak ya, ada damé, makanya sing ilih ngene gitu. Oh, berarti kéto, Rai. Nyak jegégné yang buka to, Rai. Aduh, luar biasa. Yén ibuné kenceng. Manis. Di bawah. Manis. Cara ulat lebuati kejang, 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 kejang. Beli, seken yang cara ulat barang, Beli. Aw. Cara ulat lebuati né. Eh, Rai macam-macam kan orang yang ulat-ulat nyanan tanggal 1 pun kadén, Ji. Kadang tuh masih ATM tuh ya, nawang, nomor tuh masih ya, nawang. Rai. Oh. Lanjut, Rai. Besengané asangkeng agasampeng. Eh, galir jit, eh. Wéh, semadi nungguin gitu. Aduh, Rai. Ah, sajang-sajang. Beli, jangan ditarik-tarik pakai magnet, Beli. Oh, bapaknya ngajang-ngajang magnet. Tekan magnet itu. Oh, Rai. Bapak anu dini né mengkap ya. Ané kéné. Né apa magnet? Né apa magnet? Oh. Apa? Oh, sing koné. Sing koné. Aduh, kok polos banget bapaknya? Nak polos. Polos, Rai. Kalau buang. Ada buang orang, Rai. Buang, sekan buang dong. Sebilang song tekep, eh. Men sok song, song madé Rai nya, Pak. Ah, bilang kejit. Aduh, Rai, takut, Rai, kejit-kejit, nah, Rai. Kejit-kejit, ya. Nak ya buang, konyang, song, tekep, tekep, ya, ya. Ngalih mangsa mana, Rai? Ngalih mangsa, sengaja mau. Aduh, pedalem tunang yang kena tembok itu mau balik, Bapak. Udah batik mriki, Mriki, Pak. Pak. Temen kena selat tembok. Temen selat tembok. Oké, manis deh. Apalagi tukang rebab itu. Ini kingsel salah deh. Oh, rebab adané. Ané rebab adané. Misi bulu, Mbak Rai. Misi bulu. Sesai mabulu. Bapak tukang rebab, sesai mabulu. Ih, jorok, Rai. Sing jorok, konyang bulu mau jorok. Warna putih. Heeh. Anak bini ki, Pak. Eh, polos. Mengkeb, Pak, dadi mengkeb, Pak. Né madan tali. Né tali ada, né tali. Tali. Oh. Tali. Tali. Nak tali, oh, Rai. Tali, ada, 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 ada. Rai. Ya. Kéné semeton ramé, Rai. Nak bang yang magending malu, Rai. Oh, kalau magending ke bang, silakan. Magending. Magending, silakan magending. Ayo. Beli, situnya ya, beli. Nak, itu aja, tuh, tuh. Beli tuh. Ya. Sekarang ada siapa nih, Bang, ini? Nih, nih, Bang, ini. Bang, ini tuh apa? Tuh, tuh, eh. Boleh gak minta tuh beli? Banyakin beli ya. Aing. Eh, sini, Gen. Udah di belakang. Artinya biar wanen di depan umum minta tuh, tuh. Ampura niki cerita jati-jati. Jangan ya, jangan ya, Dok. Ngomong ya, Rai. Ah, Bang, nggih magending kamu pang sekan ya. Perlu kayak gitu beli magending. Ah, perlu, perlu, perlu. Aduh, jangan kijap-kijap gitu, Beli. Ayo, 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 magending. Nanti, nanti akunya jatuh cinta. Aduh, sengaja jatuh cinta. Nek tiang madan Gék Klapan sareng Désa Lilih Simong, niriki ngaterang ayah. Yén unduk punia titiang ngaturang suksma, malahan lebih jukut kang mangsa pasrah. Yén kirang langkung titiang nunas pangampura, tambah titiang énggal lintang. Pipis né telah. Ijo. Énjep nagih pis, Rai. Oh, orang kaya. Jadi énjep nagih pis lagi, Tang. Ah. Wah, lah, sama apa? Nama. Wadah, lah, Bang. Kan énjep maan ngidih pis. Nyén kal ngidih pis. Liwah. Liwah. Liwah leku. Rai. Ya. Yang kal kemu malu, Rai. Nak sing ngenang, dadane. Agak silau, Rai. Ah, dadi mereka nah, nih. Tawang, Rai, engkén silau. Ah, ah. Terus bagus beli ngisi kamera. Udah siap, Bli, ya? Mudah dini nang Bli. Di beten punyan kéné kok dadi apa? Ih, saja, Rai, masa dini beli nengil, Bli? Nah. Nanti, nanti berubah lah belinya. Anu tuh, nun, ini menyelep-nyelep tuh. Ya, Bu, nggih. Rai. Ya. Buung be, Rai. Ada buung. Mara tinggal ternyata rambutnya panjang, Rai. Aduh. Pasti ngelah belingan. Sana namanya apa, belingan? Hah? Beli madué belingan di rumah nggih. Durung, Mbok. Ah. Ampun, Mbok. Ampun, Mbok. Durung, berarti masih single nggih. Ah, pas. Pas, pas, pas. Beli mau moto, beli? Moto? Bayar, nah. Emang gratis, Mbok? Eh, nggak ada yang gratis, toh, beli. Emang bayar pakai apa? Bayar pakai cinta. Ya, Bu, nggih. Aduh. Ada Rai yang fotoné ajak mbok jegég, nah, Rai. Banyak lalin, banyak lalin. Banyak jegég, nah, muka kéné, Rai. Siapa namanya, Mbok, Gék? Satu. Ah, satu. Satu. Kok polos? Ini kok polos, ini menceng. Ih, orang saudara kembar nih. Iya, persis. Tinggal Rai. Heeh. Patuh cantik nih. Cantik nih, patuh. Ibu mau dué oka niki? Luar biasa, Bu. Luar biasa. Gadis-gadis di Pejeng Rai. Tidak bisa dikata lagi. Jegég-jegég. Bagus-bagus nih. Aduh. Masih muda, aduh. Itu makanya menyonyok kalau pakai jam 3. Ada tengah kan bangun karpet. Artinya? Pak Panitia. Apa nah, Rai? Bensin, Rai? Niki adané film kartun. Kertas karton? Oh, film kartun zaman dulu. Wih, misi kéné, misi gambar tapak batis. Artinya batis itu Gajah Mada. Ah? Oh, Gajah Mada. Cap mana? Cap Gajah Mada. Oh, cap Gajah Mada. Itu di kéné. Gedé batisné, Rai. Coba ngan batis Rai monto gedé, nah. Gedé, nah, tuh. Ih. Lucu, Rai. Au, au. Biarkan basah. Ini. Ah. Beli, yang mayo réné, Beli. Pak, permisi nggih. Boleh tiang mriki, Pak? Nah, Bos. Pak, jangan kamera nah, Rai. Artinya nyang bisa nyaplok kamera. Jangan lupa ya, Beli ya. Bisa buat kamera kok nyangan. Isiin gak kapan? Gak kapan? Maka cerek. Apa orang lain maka kecet, kecet, sing dadi orang kéto dini, Rai. Nah, iya, ya maka cerek pokoknya. Né malu bang gending, Rai. Gending, gending. Pang sing kurus, Rai. Ah, artinya pang boleh susu. Padahal. Susu hiburan. Ah. Selalu dah. Pang maan amunisi ya, Beli ya. Ya. Beli, sekan gamelan. Yang kalau magending, eh. Nggih. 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 Ada sing ada nomor sawan. Nggih. Ah, lanjut. Beli. Ini belalang kenyang. Ah, kumis gitu. Kumis nih kan, Rai. Kumis tipis. Kumis tipis. Dan yang ngerayu kan sing bener, soalnya. Kan yang ngerayu. Ah, sing bener bakal rayu yang kita model, nih. Yang ada kena lingsir, kita bener bakal rayu. Asal masalah manis, cara buah manggis, dia bersalam karena manis, karena idaman, pujaan hati, serta tegiran, yen aduan jani, sayang, oh sayang. Beli sing nyana oleh mata niang, ah. Beli sing engken, Beli. Beli, Beli. Kok nggak mau dilihat kayaknya lah, Beli? Rai sipit matanya. Weh, satu orang mata, penyingaan. Penyingaan. Ah, penyingaannya sipit. Pasti ibunya gini ya, beli orang Jepang ya. Ah. Yang gini tuh beli orang Jepang, kimochi. Nah, nah, sipit soalnya, Rai. Sipit. Rai. Ya. Engken jani, Rai. Kéné ramé semeton, Rai. Ramé semeton jak yo. Ah. Ngayah pian, Rai. Ayo, tapi. Ngayah majogedan, Rai. Oh, majogedan. Tadi ngayah majoget sama di dulu. Oh, harus ngayah. Ngayah ané seken. Ngayah nu seken. Oh. Nah, Rai. Iya. Ada pengibing, Rai. Ih, yang mulai bagus-bagus pemimpin yang laku. Masa sing nggak ngayah, di pulau intinya ngayah, tidak boleh pulau. Ngayah. Oh. Ayo. Yang sing nggak ngayah, tapi yang ngapung kok pulau. Sira, Pak. Sira namanya, Pak. Wah, apa, apa? Beli wah apa? Wah apa? Ibing ya. Ayo kita ngayah yuk. Ayo. Beli melaib, beli wah apel. Lanjut aja. Ayo, joget, suling kayu. Adi ngeling kéné manying né. Nah, jadi mana? Bang, jadi man. Masih ajak anu ganteng tuh, Rai. Oh, artiné itu man iman sing nang sirep yang kesemangan. Anu cenik tuh, Rai. Anu cenik tuh macam apa dia ini? Apa lalah? Kok kayak I love you gitu. Aduh, mau kayak nggak mau sama bocil. Bocil, bocah. Nanti mau kayak diajak ke pantai tunangan. Mau kayak orang demennya sama ini loh, banyak punya sertifikatnya, Pak. Pak, banyak nih. Anu kéné pas, Rai. Untuk kéné, Rai. Untuk bestie-bestie, kalau nyari pacar itu yang seperti bapak ini. Banyak punya sertifikat. Rai! Yang ngelah hadiah masih jadi, Rai. Hadiah. Artiné? Untuk adik-adik di Pejeng, Rai. Ah, ini nyak goyang menék, Rai. Itu. Anu nyak magending. Ah, kalau ajak goyang ke dong goyang. Mau kayak kasih hadiah lah. Ayo, sayang, cantik, cantik ya. Bersama lu hadiah, Rai. Ayo. Rai. Hadiah ini. Oh, itu hadiah. Ini orang ini mah. Bitin. Oke, tuh. Anu mau ngebitin nggak? Adek mau ngebitin? Nggak boleh ya? Bang men néné, Rai. Oh, iya, nyak goyang. Anu nyak magending man. Oh. Ah, Rai, tinggal, Rai. 100.000. Ah, ada magending, dia yang goyang. Ah, coba bayar, Dek. Coba mau. Mau magending bintang kecil. Ayo, bang, bang, yang ini jaipong. Ayo, tadi. Ya. Coba, yuk. Satu, dua, tiga, empat, yuk. 100.000, ayo. Lagi. Dua kan, nih? Udah telu kan? Ada lagi yang cewek-cewek, kan? Kalah ceweknya. Ayo, jangan kalah ceweknya. Ayo. Ayo. Udah telu kan, Rai? Udah telu. Yang cewek mau ini adik-adik cantik. Nggak mau. Ini apa? Kenalan malu, Rai. Siapa namanya? Anak Agung Gede Krisna. Us, Anak Agung Gede Krisna, awak tu cenik. Nama bapaknya siapa? Anak Agung Gede Ngurah. Anak Agung Gede Ngurah. Jelas lah, Rai. Nawang ada bapak, Rai. Ini bapak. Jadi sila emangnya. Yang ini siapa namanya? Dewa Gede Ramana Widyatama. Wah, Dewa Gede Ramayana. Masih yuk tulisnya bisa rusak yang suratnya nih. Nama bapaknya? Dewa Nyoman Wibawa. Oh, bapaknya dong ada nih. Wibawa. Panbawa. Wah, sengaja orang Panbawa anak gede. Nah, ya, Rai. Gede bawa nih. Niki siapa niki? Anak Agung Dewi Wida Pratama. Wih, udah aku. Oh, Man, main nganten tadi jero berarti, Rai. Ini Anak Agung, wah, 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 wah. Kau udah, Anak Agung, wah, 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 wah. Wah. Ya udah, sekarang mau nyanyi lagu apa? Kéné lah, yo goyang. Goyang? Ah, mau apa kéné? Oh, nah. Mau goyang? Goyang apa paling luung, ah? Goyang paling luung. Man pé 100. Man pé 100. Ajak lu. Apa tuh yang Kurangin nol né, Rai. Karena dipotong pajak, ya. Dipotong pajak, niki harus kena pajak. Oke? Oke. Oke dulu, oke. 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 Oke, mana? Oke, oke, oke. Potong pajak. Ayo, Rai, goyang. Ayo, paling, goyang. Paling luung mana? Yang paling goyang, yang paling luung, yang ada juri. Padang ulam di pesisir Banyuwangi, Banyuwangi. Kinclong-kinclong sabarang. Gaya kencang, gaya kencang. Lebih mantap, Pak. Banyak halus. Tawang beliu nuang né tongos. Niki yang mana niki dapat polih uang 100 né? Pilih dumun majajar dumun. Di sini di depan. Ada ke penonton. Pilihin tiang semeton yang mana niki paling bagus né? Dé Rama. Ah, coba goyang malu. Goyang malu. Aduh, satu. Dé Rama. Nah, goyang, goyang malu, goyang. Ah, goyang terakhir. Satu. Apa, bang ini goyang, udah mau besik kan, dua goyang, atau nanti satu sekali. Satu, dua, tiga, goyang. Sekan, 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 sekan. Satu, satu, dua, goyang. Ini lari ya. Ya, coba tangan. Ayo, goyang, goyang, goyang. Oke, oke, oke. Ya, ya. Nih, goyang. Nih, goyang. Ayo, lagi sekali ya. Lagi sekali. Dua, ayo. Ya. Tekan nih, karo mesti goyang. Ayo, mau kayak kasih uang 100.000 ya. Intinya bertiga. Tapi dipotong pajak. Ah, nggak boleh gitu. Ya, nah, nah, oh, tadi kan oke ya. 5.000. Uang pensiun nanti di belakangnya. Aduh, betara pin. Aduh. Bangun beli bensin aja mulai nih, Rai. Ngajang sajan, barang bakat goyang, jete, bat ke kene. Ngajang nih. Terima kasih adik-adik, tepuk tangan demen nggih. Generasi penerus. Nah, luar biasa. Itu uang punya ini bergaya. Rai. Ya. Sing kéné, sing kéto, Rai. Saja, makelo kok menyuang waktu. Oh, saja to, Rai. Loh, Madé Wali. Ada kan dia pamekasan, loh aja, kok ini ada. Apa swadarman loh? Apa keginan loh? Tuh jadi ingat aku. Madé Rai, nang perenggang. Ingkang suara. Inggih, Ida dané sareng sami. Titiang nunas nugra menawi nénten manut sajaran ngarsa titiang ayah, wantah angga gaduh titiang sareng adin titiang sampun. Titiang nunas agung pangampura. Tengah saja titiang jani. Dong, Déwa Ratu. Mateng padingahan, kudu wirasan titiang, ada pamekasan aja, Mbok, Mbok. Mana ada rengken, Mbok, apa mirip atau tidak ada? Menara. Sing maan ngalih sepet, Rai. Adi jangan ngalih sepet. Nini dadi sisya kesayangan Ida I Guru. Sing ke sisya dogén, moko. Hah? Moko kesayangan. Luh paling kesayangan Guru. Saja ta, Rai. Mula saja. Namun kita, Rai, inget, Rai, kéngkén swadarman raga dados sisya. Kan kéngkén swadarman raga dadi pianak. Kéngkén raga ngajak ira rama. Duh, pamekas bakti kéné lingsir, duh, pamekas, duh. Namun kita tangkil jani tekén Ida Guru, Rai. Yén kéto, lawan. Singgih guru nawak titiang. Inggih guru. Titiang sareng adin titiang sampun wénten iriki. Durus-durus medal, Guru. Leres Guru, medal mangkin. Medal-medal, Guru. Titiang sampun siaga sareng adin-adin titiangé, Guru. Mau sira Ki Balian Batur. Sampun yan sira anglangsungaken kacenikanang raja busana. Aduh. Arengmu Bali Warung. Alap-alap marikanang sapu. Yo, Agus. Inggih Guru. Wiakti pinaka titiang ngantenang ring sapamedal Guru, sangkan penah sakadi ida. Bang, barang pagerakan Guru. Wiakti. Wali waru. Inggih titiang. Mangkana juga nanak wali ngandika. Titiang Guru. Anaknya ri pawijilan sira lamuya bapa kaya mangkin. Duh, duh, Déwa Ratu Guru. Pangyate riki ring jangkate, tan wénten sané nyambénin angan guruné, Guru. Ya, kita amitakna marikanang catus pata. Duh, duh, Déwa Ratu. Yén wénten palungguh cokor i Guru, wénten ring pempat agung, punapi sakadi kalantaka, wénten-wénten sané purun. Wiakti, Guru, wiakti pisan. Ayo kita amuji-muji. Guru, boya ja sangkané titiang muji, boya ja sangkané titiang ajum, nika kasuwiaktiannyané atur titiang ring Guru, ngudiang Guru ajum titiang, wantah kasuwiaktiannyané sapunika. Walu antos, antos, paliwar antos. Nanak wali ngandika. Matur sembah ring I Guru kéto, Nak Luh. Swastiastu, titiang. Guru sapunika, adin titiang Madé Wali. Cihna bakti ring anaké lingsir Guru. Sing pocol bapa ngelah sentana kéné, wali-wali. Pinaka bungan jagat dini di Gedung Indah. Nggih, wanti pisan. Awing kéné nganika, wali-wali. Ai, nggih, titiang ngiring. Sukacita likah idep tuan tekayuh mangku. Ai, nggih, sedulur titiang ngojang. Minakadi tel baos I Guru. Loh, sing ada lem tiang idep gurune cara jani. Sané malih. Narpawane ri sampun ya. Sira alungguh marikanang jagat Ledung Indah. Wiakti sakadi tel baos Palungguh. Sané wénten kayun Guru. Sakawénten Guru wénten nyeneng. Akéh para sisia peparek kelawan sira rangkuya bapa. Wiakti sakadi tel baos Guru, para sisia rangkuya wénten riki yan pada ring anak. Apa yata sawitnian malih wara? Apa sané mawinan yén kakang titiang dados sumi? Anane mapan sira tuan-tuan ini, maka panugrahan sira Hyang Hyang Betari. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Guru sing ada lem, ane mawinan wantah panugrahan Ida, tapi ulun Betari Danu ya. Yata dimitanian tanana wan wani lebihan lawan sira balian atur. Wiakti sakadi tel baos Palungguh Cokor. Nika sané mawinan nénten wénten sané purun ring anggan Guru. Mangkana juga kita nanak wali. Yén suba bapa mampu anaké buka déwa dadi anak. Yén dadi pangidih bapa, pang sida ané madan suputra. Sing yén déwa dadi ngawak-ngawak nglaksana. Apa buin turah jani. Sing dikit, sing dikit. Yén setel baos gurune, ring dija malih genah titiang ring swedaran titiang genah. Pinaka guru, pinaka panekep, pinaka guru. Lénan kéto wara-wara. Inggih. Pang selot ke cenik melajah di malu. Do, énggal nepuk liang. Yén liang bakat kepung cenik, sing bakat ke dija. Oh, pelajahan cenik menikon. Liukas yén suba nyak cening melajah ditu cening bakal melah bekel ningkén ke urip cening ditu. Inggih, titiang wantah sendiri. Napi terus? Lagi resep titiang sareng ati. Luir sira. Muangan ri sajeroning. Napi malih? Dados wénten pangen-angen ring sajeroning kayun. Jani sukeh malih gaé. Tuh ané bikin bapa. Mutus jani Déwa Hyang Dua ka peken ilang sawai-wai ka peken. Swadarman raga dadi apa dadi pedagang. Swadarman titiang sareng adik titiang pinaka pedagang. Pang nyidang raga ngalap sari. Kéngkén aja pati déwa. Dikalané madagang pang prasida ning metuang sari. Pang sing rugi bocor bener madagang. Yén dadi pemimpin waktu lah déwa madagang. Nak sukeh jaman jani, liu bersaing, liu masih kabuatan penyakit yang pang sing raga meluung-luung madagang. Kesengguh, anu jenik-jenik, tuh, bagus. Hati sekali nyawas guru, tapi sané kepinjam, jagi tunas titiang, anggén titiang raja, niki anggén titiang tunas titiang. Mohon sampun. Mapan suba tajeg surya. Pang sing kasép Déwa kemu kebekan. Iya, Guru. Lang Déwa madagang. Sing dadi nyén dagang apa adané bengi. Pang nyak nak mau belanja. Uwin kéné jegég Déwa madagang. Beliau tuna-tuna kalah. Kéwala yén disuba ramé melang, sané Déwa ngapa ikrang. Nggih, Guru. I Déwa wajak dadu, temu majalan ka peken cau. Apa kang ras titiang majalan I Déwa wajak dadu. Ini Wénten tel baos guru sapunika, wantah titiang ngiring. Makejang suba siagang. Rames waduh. Pun cukup pecel masih melepuh. Ya, ya, tenang. Pesan ini, orang pesan ini.